الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. صدق الله العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki finn akord nou so faver an form Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul nou bann ibadat ki nou pe kapav fer. E Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik, nou kapav benefisie avek sa mwa la, sirtou dernie parti ki ena boukou plis fazilat konpare a bann lezot zour. Allah subhanahu wa ta'ala finn introdwir lemwa Ramadan par so nom Ramadan mem. Dan soura Al-Baqarah, deziem soura dan Koran, verse 185, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Lemwa Ramadan, se sa mwa ki Koran finn desann ladan. هدى للناس, kom enn gid, kom enn hidayat pou bann dimoun. وبينات من الهدى, e kom bann explikasion pou lagidans. والفرقان, e kom enn liv ki ed bann dimoun fer diferans. فمن شهد منكم الشهر, parmi zot, selwi ki gagn sa mwa la, selwi ki temwagn sa mwa la, فليصمه, alor li gard so roza. Dan sa verse la, Allah inn servi lemo Ramadan e inn presize Ramadan se pa nom ninport kisannla, se enn mwa, شهر رمضان. Se enn mwa. Koran inn desann ladan kom hidayat pou tou bann dimoun. Kan Koran pe koz hidayat, letan nou ouver Koran, deziem soura dan Koran, soura Al-Baqarah ankor, so deziem verse, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer referans Koran, me inn servi enn lot mo. Allah dir nou, ذلك الكتاب لا ريب فيه. Sa se liv ki napena okenn dout ladan. هدى للمتقين, se enn hidayat, se enn gid pou bann muttaqin. Dan sa verse la, inn servi lemo al-kitab, ki pe fer referans a Koran. Alor, dan verse 2, pe prezant Koran kom enn hidayat pou bann muttaqi. Dan verse 185, pe prezant Koran kom enn hidayat pou tou bann dimoun, tou insan. Alor, li sinp pou konpran ki mem enn kafir, enn moushrik, si li lir Koran, ena sertenn hidayat ki destine a sa kafir la, sa moushrik la. E kom exanp, Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu pa ti ankor amenn iman. Li dan leta koufr, e souvan li tann ena diskision dan Makka ant bann Quraysh e Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Enn zour, li deside, li dir toulezour diskision, toulezour lager. Alor, inn ariv ler pou met enn fin a sa. Kouma pou met enn fin? Li dir, bizin eliminn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, problem la rezoud. Avek sa lintansion pou tie Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li sorti so lakaz arme. Lor semin, enn dimoun trouv li, li dir li, "Eh, Umar, ki'nn ariv twa, kot to pe ale koumsa?" Li dir, "Zordi, mo pe al met enn fin a sa diskision ki ena dan Makka la, mo anvi fini Muhammad sallallahu alayhi wa sallam enn fwa pou tout." Alor, dimoun la dir li, "Eh, Umar, avan ki to pran kont Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, get enn tigit dan to prop lakaz, to ser, inn rant dan Islam, inn aksepte sa din la." Alor, Umar radiyallahu ta'ala anhu, li ti deza dan koler. Set fwa si, li'nn tann dir so prop ser inn rant dan Islam. Alor, li sanz direksion, li vinn dan lakaz kot so ser. Letan li tap laport, so ser inn sorti. Li dir li koumsa, "Eski li vre sa? Zot kit zot din e zot pe swiv enn nouvo din, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam so din?" Ser la dir li, "Wi, to'nn bien tande, li vre." Kouma li tann sa, li koumans trape, bate. Bofrer la vinn defann, li trap bofrer la osi, li bate. Letan li'nn fini bat so ser, so ser inn blese, disan pe sorti, aster li al realize, be, kouma dir, mo'nn fer brit. Kalme li enn tigit, apre li dir, "Letan mo'nn vinn la, mo'nn tann zot pe lir kiksoz, ki zot ti pe lir koumsa?" So ser dir li, "Al netway twa, to vini, lerla mo pou donn twa, kouma to ete la, mo pa pou kapav donn twa sa." Kelke bann soura ki ti ena avek so ser. Omar radiyallahu ta'ala anhu, li'nn ale, li'nn lav li, li'nn vini. So ser donn li sa kopi, kelke ayat ki li ti ena. Omar radiyallahu ta'ala anhu, letan li lir soura ki ti ena, soura Taha, Koran inn fer enn tel lefe lor li, Omar radiyallahu ta'ala anhu, so leker inn sanze. Li sorti, li vinn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sa lepok la, ti ena anviron 40 dimoun ki ti rant dan Islam, zot ti pe bizin viv an kasiet. Zot ferme dan enn lakaz, ti ena enn labitid, enn de dimoun ti pe sirveye lor laport, tansion bann lennmi kapav rantre atak Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, sa bann dimoun ki pe veye lor laport la, zot trouv Omar radiyallahu anhu pe vini avek so sab, koler avek li. Alor, zot dir, "Ya Rasulallah, Omar inn vini, ena so lepe avek li, paret kouma dir, zordi li pa pou kit nou zordi." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir bann la, "Zot tou, al par deryer, les Omar vini." Sa lepok la, Nabi Karim so tata, Hazrat Hamza radiyallahu anhu, ti fini amenn iman. Li, li leve, li dir, "Ya Rasulallah, les Omar vini. Si li'nn vini avek enn bon lintansion, li bon pou li, me si li'nn vini avek enn move lintansion, alor zordi mo pou touy Omar avek so prop sab." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn kalme bann la. Kan Hazrat Omar radiyallahu anhu inn ariv pre avek laport, Nabi Karim dir bann la avanse. Nabi Karim, limem, li ale, li ouver laport la. Kouma li ouver laport la, li trap lame Hazrat Omar radiyallahu anhu, li dir li, "Eh Omar, konbien tan ke pou sove ankor?" Hazrat Omar radiyallahu ta'ala anhu, li amenn iman toutswit. Li dir kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah so Rasoul kan inn tann Hazrat Omar radiyallahu anhu inn amenn iman, Allah so Rasoul dan kontantman, li dir, "Allahu Akbar." Kan bann sahaba depi andan, zot tann Nabi Karim fer takbir, zot fini kone Hazrat Omar inn amenn iman. Alor Koran, se enn hidayat pou bann kafir moushrik osi. Si kafir moushrik anvi gagn hidayat, li pou gagn hidayat avek Koran. E mousalman, muttaqi, parhezgar, li osi, si li anvi gagn hidayat, ena enn hidayat spesial pou li dan Koran. Ke se swa kafir moushrik oubien mousalman, ena hidayat dan Koran, wi. Me si zot konpran Koran kouma bizin konpran, lerla zot pou benefisie hidayat la. Me si zot napa konpran Koran kouma ti bizin konpran, alor la, samem Koran, dan mem soura, soura Al-Baqara, Allah Rabbul Alamin dir, "Yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira." Allah, li pou donn hidayat boukou bann dimoun atraver sa Koran la, e avek samem Koran, Allah pou les boukou bann dimoun egare. Savedir, si enn dimoun li lir Koran, me li pa'nn rod konpran li kouma bizin konpran, alor avek samem Koran, li pou gagn hidayat. E lerla ou trouv Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, Banou Israil inn diviz an 72 group. Mwa, mo ummat pou diviz an 73 group. Bann sahaba dir, "Ya Rasoulallah, dan sa 73 la, eski zot tou pou lor semin drwat?" Allah so Rasoul dir, "Kulluhum finnar, zot tou pou dan Jahannam, illa wahida, exsepte enn ladan." Ki sa enn la? Allah so Rasoul li dir, "Ma ana alayhi wa ashabi." Sa enn la, li pou lor semin ki mwa mo pe fer, e li pou lor semin ki mo bann sahabi pe fer. E sa enn "Ma ana alayhi wa ashabi", inn tradwir li dan bann lezot mo, inn dir li Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah wal Jamaah. Alor sa 73 ki ena la, enn ladan lor semin drwat. Nou tir li enn kote, sa 72 la, Nabi Karim pe dir mo ummat. Seki vedir bann la osi pou lir Koran. E Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan hadis li dir, pou ariv enn zamana, pou ena bann dimoun pou lir Koran, me Koran napa pou desann anba zot lagorz. Koran pa pou desann anba zot lagorz. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan li koz konsernan bann Khariji, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki sa bann la pou lir Koran, me selman zot pou andeor Islam koumsi enn fles inn fini sorti depi dan so lark, pena retourne ankor. Alor tou group ki ena, zot pou lir Koran, me pa vedir akoz zot pe lir Koran, zot pou gagn hidayat, parski avek samem Koran, ena boukou inn perdi semin. Enn lexanp ladan, enn dimoun, li pe vini pe dir ou koumsa, bizin swiv Koran. Zot pe tradwir Koran. Zot pe fer komanter Koran. Me ki li'nn al konpran ladan? Dan Koran la, li'nn al konpran ki nou bizin swiv zis Koran e pa bizin swiv Nabi Karim so hadis. E ki li'nn al konpran dan Koran? Li'nn al konpran ki nou kalima se zis la ilaha illallah. Si ou'nn al dir Muhammadur Rasulullah, ou'nn fini vinn moushrik. Inn fini vinn moushrik. Li, li'nn lir Koran mem la. Li'nn al konpran sa dan Koran, ki ena zis trwa ler namaz ki bizin fer. Sink fwa namaz la pa existe dan Koran. Li, li'nn al konpran sa dan Koran, ki si enn dimoun li al irine, si li anvi lave, li lave, si li pa anvi lave, li pa lave, pa enn problem sa, parski Koran pa dir nanye lor la. Si li anvi asize irine, li asize, si li anvi diboute irine, li diboute irine, pa enn problem sa. E finalman, zot al konpran Koran, seki nou apel sa bann over clever, zot dir ou zis laser pork inn dir haram, apar laser la, so lagres, so bann lezot zafer, sa korek, sa kapav roule. Ena dout, taler kouma program la fini, vinn kot mwa, mo donn ou zot Koran, dan zot tradiksion, zot ekrir sa. Dan zot tradiksion Koran, zot ekrir sa kom enn footnote. Savedir zis laser pork ki ou pa manze, apar sa, korek, debrouye. Debrouye. Pourtan, zot pe lir Koran la, hein. Zot pe apel zot, nou, nou bann ahle Koran. Nou ki'nn konpran Koran. Nou ki'nn konn vre interpretasion Koran. E sitan zot over clever, zot dir ena mem bann sahaba, mem Rasoulillah, ena sertin ayat li pa'nn konpran. Aster nou, nou konpran sa, nou pe explik sa. Yo, Rasoulillah pa'nn konpran sa ayat la. Donk nou konpran. Mo pe dir ou sa, parski sa labrez la inn fini alime dan pei la, la. Mo pe dir ou sa pou met ou an gard. Alor, dan Soura Al-Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala inn prezant Koran kom hidayat. Alhamdulillah, Mousalman, Ahlus Sunnah wal Jamaah, nou aksepte Koran kom Allah so hidayat. Meyer hidayat ladan, Koran li res enn liv de la gidans, pran depi ki sa inn revele ziska zour Kiyamat. Kan Koran, e petet pou informasion, hein, pou informasion, se sel liv, Koran, ki donn ou tou bann informasion konsernan limem dan Koran. Tou bann informasion inportan konsernan Koran, ou gagn li dan Koran mem. Me etonan, mo dir amazing. Nou pran par exanp Labib. Ou kone lemo Labib pa paret dan Labib mem. Wi, lemo Labib pa paret dan seki zot pe apel Holy Bible. The word Bible is not there. Lemo Bib, la Bible pa paret dan Labib. Me alhamdulillah, Koran, kan li pe dir, inn servi term Koran osi, inn servi term Furqan, inn servi term Mawida, plizier term inn servi pou fer referans a Koran. E lemo Koran, dan Koran, li paret 70 fwa. Lemo Koran inn paret 70 fwa dan Koran. Parfwa inn paret sou form Al-Qur'anu, parfwa inn paret Al-Qur'an, parfwa inn paret Al-Qur'ani, parfwa inn paret Qur'anan, parfwa inn paret Qur'anahu, parfwa inn paret Qur'anahu de fwa. Alor, si mo dir ou, 70 fwa. Dan 70 fwa, de fwa, lemo Koran inn paret atase avek enn pronom, Qur'anahu. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. Inn servi sa mo la, Qur'anahu, atase avek enn pronom. De fwa. E ena 10 fwa, inn servi li an term Qur'anan oubien Qur'anun. Qur'anun atase avek enn pronom al, swa li Al-Qur'ana, Al-Qur'anu oubien Al-Qur'ani, 58 fwa dan Koran. 58 fwa. Alor, sa kantite fwa inn servi term Koran, plis kan pe servi plizier fwa Al-Kitab, li pe fer referans a Koran. Alor, Koran ranpli avek mansion Al-Kitab ki pe fer referans a Koran limem. Alor, azordi, nou pou esey etidie enn tigit Koran, so fason ki li ete devan nou. Koran, dan so fason ki li ete devan nou. Nou dir dan Koran, ena 36 para ki nou tou kone, 114 soura, diferan longer, Ena soura trwa ayat, ena soura kat ayat, sink ayat, sis ayat, li ale mem ziska ou gagn pli long soura dan Koran, soura Al-Baqara, anviron 286 verse ladan. 286 verse. Alor, 36 para, 114 soura. Pou ou informasion, lemo Koran, dan ki soura inn paret pli boukou fwa? Dan ki soura lemo Koran inn paret pli boukou fwa? Alor, sa soura ki lemo Koran inn paret pli boukou fwa, se soura nimero 17, soura Bani Israil. Soura nimero 17, soura Bani Israil. Soura la, li plase dan Koran nimero 17. Vedir soura Al-Fatiha nimero 1, soura Al-Baqara nimero 2, soura Ali Imran nimero 3, An-Nisa nimero 4, Al-Maida, li ale mem koumsa, ou ariv nimero 17, se soura Bani Israil, ena enn lot nom pou sa, soura Al-Isra. Li paret dan Koran 17em soura. Me dan so lord revelasion, se 50em soura ki'nn desann lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. 50em soura ki'nn desann lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, bann soura ki'nn desann lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li divize an de parti. Enn parti bann soura ki'nn desann avan ki Nabi Karim fer hijrat, e enn lot parti soura inn desann apre hijrat. Bann ki'nn desann avan hijrat, nou dir sa se bann soura Makkiya, e bann ki'nn desann apre hijrat, apel zot bann soura Madaniya. Par exanp, soura Al-Baqara, se Madaniya, exsepte enn de ayat ladan ki'nn desann dan lot landrwa. Alor, soura Bani Israil, 17em soura, li'nn desann avan hijrat. Alor, se enn soura, ou pou trouve kan ou ouver Koran, sak soura kan li koumanse, li ekrir enn soura la, so nom, alor li mete ladan soura Bani Israil Makkiya, souratun Makkiyatun, enn soura ki'nn desann avan ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam fer hijrat. Kan nou dir 50em soura ki'nn desann lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, sa sete kan Nabi Karim ti ankor dan Makka. Apre sa soura la, finn ena ankor bann lezot soura inn desann. Antou, ena anviron 90 soura ki'nn desann, apel sa Makkiya. E kan Nabi Karim inn fer hijrat, inn al dan Madina, laba finn ena anviron 24 soura inn desann. Dan sa, soura Bani Israil, 50em soura, alor li konsidere parmi bann dernie soura ki'nn desann lor Rasoulillah kan li ti dan Makka. 50em soura ki'nn desann, se soura Bani Israil. 49em soura, se soura Younous, 10em soura dan Koran. E 51em soura, se soura Al-Qasas, soura nimero 28. Dan soura Younous, Allah inn rakont konsernan bann nabi avan, espesialman Younous alayhi salam. E dan soura Al-Qasas, Allah inn rakont konsernan Mousa alayhi salam, parski sa lepok la, dan Makka, bann la ti pe poz boukou bann kestion konsernan bann nabi ki'nn vini avan, e zot ti pe ena dout konsernan Nabi Karim, kouma li kapav enn nabi, enn rasoul ki'nn vini la. Alor Nabi Karim inn fer bann la konpran ki parey kouma avan mwa ti ena bann nabi, rasoul ki'nn vini e zot kone zot, alor koumsa mem mwa enn nabi, kouma Allah inn anvway bann nabi avan, bann rasoul avan, koumsa mem Allah inn anvway mwa kom enn nabi, kom enn rasoul. Alor, dan soura, nou size zordi, se sa, soura nimero 50 dan Revelasion la. 17em soura, soura Bani Israil. Kifer nou pran li? Parski, mo dir ou, se sel soura ki pli boukou fwa lemo Koran inn paret ladan. Sa mo Koran la, dan soura Bani Israil, 17em soura, li paret lor 9em verse. Li paret lor verse 41. Li paret lor verse 46. Li paret lor verse 60. Li paret lor 78 de fwa. Dan enn sel ayat, de fwa, lemo Koran inn paret. Inn paret 82em verse, linn paret 88em verse, inn paret 89em verse, e linn paret 11em fwa, 11em fwa dan verse 106. Dan verse 106 dan soura Bani Israil. Letan nou etidie soura la, mo dir ou, li desann parmi bann dernie soura dan Makka. Pli presizeman, kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam fini fer Miraj. Kan Nabi Karim inn fini gagn Miraj, alor la, sa soura la inn desann. Alor, verse la, li ena 111 ayat. Alor, a reflesir mintnan, dan 111 ayat, 11 ayat kontenir lemo Koran ladan. Dan 111 ayat, 11 ayat kontenir lemo Koran pou montre ou linportans Koran. Vreman, mousalman, se enn pep bien, bien ris. Ki kantite nou ris, noumem nou pa kone. Noumem nou pa kone ki kantite nou ris. Zis avek Koran. Enn mousalman, li ena zis enn Koran avek li, lom pli ris ki kapav ena dan dunia sa, mousalman. Nou pa'nn konn valer Koran. Nou nek aksepte li, nou dir, wi, Koran enn hidayat. Me nou pa'nn aksepte vinn ver sa hidayat la. Nou pa'nn aksepte vinn ver sa hidayat la, sa se gro problem. Nou pa'nn aksepte vinn ver sa hidayat la. Alor, dan soura Bani Israil, premie ayat ladan, Allah inn koz Miraj. Enn parti Miraj, Nabi Karim so vwayaz lor later, inn mansionn li dan premie ayat. Letan nou pran premie ayat la, nou al etidie Nabi Karim so Miraj, Nabi Karim inn sorti dan Baitul Muqaddas, inn al lor premie lesiel, deziem, trwaziem, inn al depas Sidratul Muntaha, inn depas Arsh, linn trouv Allah, linn konvers avek Allah, linn gagn 50 fwa lamaz, apre inn diminie, inn vinn sink fwa, linn zwenn bann Anbiya e Kiram, Nabi Karim inn retourne, Nabi Karim inn terminn so Miraj. Letan nou etidie Miraj la, enn plas ladan, dan enn lot soura, soura An-Najm, Allah dir, kan Nabi Karim inn gagn Miraj a sa lokazion la, فأوحى إلى عبده ما أوحى. Allah finn fer wahi ver so banda seki linn anvi fer wahi. Allah inn fer wahi. Me ki linn fer wahi, li pa'nn dir nou la. Ki wahi linn fer, li pa'nn dir nou. Sinpleman, linn fer nou kone Allah inn fer wahi ver so banda seki li ti anvi fer wahi. Setadir, the content inn res enn sekre. Ariv dan soura Bani Israil, Allah pe devwal sa sekre la. Premie ayat inn koz Miraj. Deziem ayat, li pe koz Mousa alayhis salam, linn gagn liv, e Allah pe dir sa liv ki Mousa alayhis salam ti gagne la, وجعلناه هدى لبني إسرائيل. Nou ti fer li vinn enn hidayat pou Bani Israil. Mousa alayhis salam, so liv, se enn hidayat ki Bani Israil ti gagne. Atraver liv ki Mousa alayhis salam inn gagne, Bani Israil inn gagn hidayat. Apre, inn koz ankor konsernan Bani Israil. Si ou pran Koran, bann Koran ki nou abitie lir 13 lalinn la, soura Bani Israil, li pou dan ou lame drwat, dan lame gos, ou lir ou premie paz, ou tourn paz. Letan ou tourn paz, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek mousalman oubien nou dir avek ummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Bon, pou donn ou zis enn lide, lemwa Ramadan la, alhamdulillah, alhamdulillah, nou ena enpe letan. Pena maryaz, pena fiansay. Nou ena enpe letan. Pena bann zafer, kouma dir, camping, mo panse pena. Bann zafer, bann zenn, Palladium, tousala, mo krwar inn ferme sa. Ti amour li ferme. Alor, pe gagn letan, ouver Koran. Se enn mervey sa, Koran. Yer swar, mo gagn enn liv etonan. Enn liv inn prepare dan Kuwait. Zis pe explik lasians baze lor seki ena dan Koran, 13 volim, mo frer, ou kone kisasa sa? 13 volim, enn volim, ena enn volim ladan 900 paz, ena enn volim 600 paz, koumsa, 13 volim. Pe explik lasians, letan li explik ou lamer. Me seki aster kafir moushrik pe al kone konsernan lamer, aster ki meteo pe al dekouver tel, tel zafer, me Koran inn fini dir nou sa 1400 bann ane avan. Nou pa ris? Vreman nou ris. Vreman nou ris, bien, bien ris. Letan nou tourn paz Koran, Allah Rabbul Alamin pe dir, "In ahsantum, ahsantum li anfusikum, wa in asa'tum falaha." Pou konpran mesaz la, letan Nabi Karim retourne depi Miraj, apre anviron 1 an edmi, Nabi Karim fer hijrat, ariv dan Madina Munawwara. Kan inn ariv dan Madina Munawwara, alor, dan Madina, pena nanye pou bann mousalman, mousalman inn fek debarke, e dan Madina ti ena enn de bann abitan ki ti rant dan Islam, enn ti group. Alor, pena nanye, sakenn dan so kwin. Nabi Karim fer hijrat, ariv dan Madina Munawwara, aster pe organiz bann mousalman. Pe kree enn leta islamik. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kan li ena pou fer hijrat, pou vinn dan Madina, pou al fer sa gran travay la, apre Miraj, sa soura la pe revel tou bann sekre ki Nabi Karim ti gagne a lokazion Miraj, ki bann direktiv ki li ti gagne a lokazion Miraj, lor ki bann baz li pou al organiz sa sosiete islamik dan Madina. Sa sekre la pe dir dan soura Bani Israil. Alor Allah pe dir avek bann mousalman, zot mousalman, zot pou al dan Madina, zot pou al fer enn leta, kouma nou dir, zot pou koumanse a zero. Zot pou rod dibout lor zot prop lipie aster la. Alor, lor ki baz sa sosiete la bizin fonksione? Alor, Allah dir, "In ahsantum, ahsantum li anfusikum." Met bien dan latet, si zot fer dibien, an realite, zot pe fer dibien pou zot mem, "wa in asa'tum falaha", si zot fer lemal, sa pou servi kont zot mem. Inn fer mousalman la konsians. Pran konsians ki seki mo pe fer bon, li pou dan mo prop lavantaz, seki mo pe fer pa bon, sa pou servi kont mo mem sa. Inn met mousalman la lor enn ray. Kontigne enn tigit, ariv lor 9em verse. Allah subhanahu wa ta'ala, ankor enn fwa, li prezant Koran devan sa mousalman la. Allah dir, "Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam." Fer atansion, sa Koran la, li pe gid zot pou enn semin ki pli zis, ki pli korek. "Wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat." E li pe anons labonn nouvel a bann mousalman ki fer bann bon amal, "anna lahum ajran kabira", ki pou bann la ena enn gran rekonpans pe atann. Inn fer mousalman la konpran, twa mousalman, to al Madina, to pou al organiz to sosiete laba, alor to sosiete li bizin fonksione lor sa baz Koran la, parski Koran so konsey se meyer konsey. Sa semin ki Koran pe montre twa se meyer semin sa. Apre sa, inn averti, "Wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirah." Kanta sa bann dimoun ki napa ena iman lor axirat, "a'tadna lahum adhaban alima." Alor pou bann la, nou finn prepar enn pinision doulourez. Inn averti la. Inn dir mousalman, twa mousalman, Koran meyer gid pou twa. E selwi ki pa'nn amenn iman lor axirat, alor li'nn anvi kit sa Koran la enn kote, alor fer atansion, ena pinision sever pe atann. E met nou an gard. Kontigne ankor. Allah pe, dan enn fason, li pe kritik insan so kote pa bon. Pou fer mousalman la konpran ki vwala, sa mantalite la, sa prinsip la, li napa bon, alor kit sa, parski sa, li napa pou donn nou lavantaz. Ki sa prinsip la? Allah dir, "Wa yad'u al-insanu bish-sharri du'aahu bil khayr." Insan, dan so labitid, tou seki li anvi gagne, li lite pou gagne la. Alor ki li fer? Li fer dua, li fer dua pou bann kiksoz ki napa bon, e li, li krwar li pe rod seki bon la. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. Insan pe demann dua pou kiksoz ki napa bon, koumsi li pe fer dua pou kiksoz ki bon. Sinp pou konpran. Lexanp ki mo'nn done avan, zis pou remind nou, sa dimoun ki marye pandan 10, 15 bann ane, li pena zanfan. Enn kamarad dan travay dir li, to kone mo konn tel dokter, li fer bien, al get li. Landime, li al get li la. So madam ena enn fami, madam la, so fami dir li koumsa, to kone mo konn tel dokter laba, al get li. Landime, li al laba. Enn semenn, enn mwa, li roule koumsa, enn dimoun vini dir li, to kone, be, dan Larivier Sitron, ena enn imam laba, li fer, ou deke dane la, al get li. Li al, li vinn laba. Bann la dir li, to kone ki arive, be, mwa, mo ena enn fami, li ti al Lenn, li ti gagn bann dwa laba, bann baba ti donn li dwa. Alor, kan li retourne, li gagn zanfan. Be ale, li dir, pa fer nanye, mo ale. Li al laba osi. Li fer tou larout ki ena, li fer la. Bann la dir li, to kone ki arive? E pandan 40 zour, to bizin leve 2 er dimatin, fer enn wazifa pandan 2 er tan. Li dir, wi, bhai, mo fer, bhai. Li fer. Bann la dir li koumsa, be ou kone, e mo ena enn sadka pou tire, be sa sadka la pa pou kapav tire isi. Kifer mo pou kapav tire? E li dir sa, mo bizin tir sadka laviann samo. Nou Morisien, nou ase malin la. Get kouma bann la anbet nou la. Li dir nou, to kone ki arive, sa sadka la bizin tire avek laviann samo. Be Morisien sa. Kot li pou gagn samo, bhai? Li dir, be کوئی بات نہیں ہے، 4000 روپے دے دیجیے، میں فون پر بات کر کے بنا دوں گا۔ Ay, Morisien, pesa li ki tir. Li fer sa osi. Alor, inn bat par isi, inn bat par la, alhamdulillah, Allah inn ouver enn semin, laverite vinn ena. Korek, bien kontan. Zanfan la inn ne, inn fer gran akika, 500 dimoun manze, larout bloke, sa kantite loto ki ena la, la, la. E ladan, ena pou vini, kouma dir, 11 er edmi avek so lakle loto dan so ledwa, li tourn, tourne koumsa la. Wi, bhai, mo'nn vini, hein. Bien kontan, vini, be, asize manze. Fini manze, li ale la, li rote de kou, li fim so matine, li ale. Korek? Zanfan la inn grandi, konpran bien la. Kan pa ti ena zanfan, li dir, imam sab, si Allah inn donn mwa zanfan, mo pou fer li vinn hafiz Koran. Zanfan inn fini ne, ou kone ki li fer? Li al rod lapridans, li al rod enn lasirans, mo zanfan pou vinn avoka. Avan zanfan la ne, li dir, ou hafiz bani. Kan zanfan la fini ne, li bliye Allah, bhai, li dir, mo pou fer li vinn avoka. Li fini pran enn lasirans, lapridans, direk, swann. Zanfan la inn grandi. Ariv laz, kouma dir, 19 an, 20 an, par maler, zanfan la inn debalanse enn kou, alor tann dir, l'ADSU pe rod li, gard pe rod li, CID pe rod li, alor lerla, samem mama la, samem papa la dir, ہم جاتی کا چوٹی میں چیپ دیتی بڑھ جائے۔ Ah bon, ti fer tou tahajjud la, do bhai, aster جاتی کا چوٹی میں چیپ دیتی بڑھ جائے۔ Ki linn fer la? ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. Li pe fer dua pou li gagn kiksoz, li pa pe kone sa kiksoz la pa bon pou li. Li insiste. E finn ena enn ka koumsa. Nou vini pou aprann, pou pran tigit letan, aprann li bien kouma bizin. Ti ena enn dimoun dan zaman Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, mizer. Se letan pase dan masjid, netway masjid, fer namaz dan masjid de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Enn zour li vini dir, ya Rasoulillah, fer dua, Allah fer mwa vinn ris. Nabi Karim dir li, to pa kontan aster la, to fer namaz sink fwa par zour deryer Rasoulillah. Dimoun la inn ale. Enn lot zour, li vinn dir, ya Rasoulillah, fer dua. Si Allah inn donn mwa dibien, mo pou depanse dan semin Allah, mo pou fer sadka khairat. Nabi Karim ankor enn fwa dir li, to pa kontan, to pe gagn pou fer namaz sink fwa par zour deryer Rasoulillah. Linn ale, enn lot zour li revini. Li dir, ya Rasoulillah, fer dua, Allah fer mwa vinn ris. Si Allah inn fer mwa vinn ris, mo pou fer sadka khairat e mo pou fer bann bon amal, mo pou fer. Alor la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, bon, li fer dua. Nabi Karim inn fer dua, dimoun la ti ena enn de kabri, enn de ti mouton, Allah inn donn barakat ladan. Allah inn donn barakat, sa inn ogmante. Sitan zanimo inn ogmante, nepli kapav, kouma dir, okip zanimo, vinn fer namaz, alor ki li fer, li okip zanimo la lazourne, alor fajar li vini, magrib, esha li vini, landime mem zafer. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam trouv li absan enn de namaz, li dir, "Ekout entel." Bann la dir, "Ya Rasulallah, li okipe avek so bann zanimo." Nabi Karim frot so lame, li dir, "Ya wayha Tha'laba, maler pou Tha'laba." Zanimo inn kontign ogmante, nepli kapav res dan lakaz. Li bizin pran so bann zanimo al lwin, dan bwa, dan bo montagn. Arive, Jouma osi li pa la. Allah so Rasoul demande kot entel, pa trouv li. Bann la dir, "Be sitan li ena zanimo, li bizin al okip so bann zanimo, li dan lwin, dan bo montagn." Nabi Karim ankor enn fwa li dir, "Ya wayha Tha'laba." Kelke tan apre, ayat lalwa inn desann konsernan zakat. Allah so Rasoul inn apel bann sahaba, li dir, "Al zwenn entel, entel, tel landrwa, tel landrwa, dir bann la mo'nn avoy zot e zot ena pou remet zakat." Bann sahaba inn ale, alor anmemtan inn zwenn sa sahabi la osi laba. Al zwenn li, Tha'laba, dir li, "Allah so Rasoul inn avoy nou, bizin donn zakat." Alor li dir, "Ah bon, dan Islam ena tax tou aster la la?" "Ah, be, ale, ale, aster la mo pa gagn letan get zot la, mo okipe la. Pli tar kan mo gagn letan, mo gete ki mo pou kapav fer." Gran nwar, gagn kas, zanimo boukou, ris. Bann sahaba inn retourne, zot dir, "Ya Rasulallah, vwala, nou'nn al kot entel, nou'nn gagn sa, kot entel, nou'nn gagn sa. E anmemtan, nou'nn dir, be Tha'laba inn dir nou sa." Allah so Rasoul ankor enn fwa, li dir, "Ya wayha Tha'laba, maler pou Tha'laba." Pli tar, li vinn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "Ya Rasulallah, vwala, mo'nn vini avek zakat." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Mwa, Muhammad, mo napa dispoze aksepte enn zakat ki Allah inn rezete. Pran to zakat, ale, mo pa bizin." Retourn li. Pli tar, Nabi Karim gagn so wafat. Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu vinn khalifa. Li vini avek so zakat. Hazrat Abu Bakr Siddiq reponn li parey. Li dir, "Enn zakat ki Allah e so Rasoul inn rezete, mwa, mo pa aksepte zakat la, mo ale." Ariv zaman la, Hazrat Omar li vini. Hazrat Omar dir li, "Zakat ki Allah e so Rasoul e Abu Bakr Siddiq inn rezete, mwa, mo pa kapav pran zakat la de twa." Ariv zaman la, Hazrat Osman li vini, Hazrat Osman refiz li, e finalman, dan zaman la, Hazrat Osman li gagn so lamor. Koran pe dir parmi bann dimoun, "ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين." Parmi bann dimoun, ena ki fer promes avek Allah, "Si Allah inn donn mwa dibien, mo pou fer sa, mo pou fer sa, mo pou fer sa, mo pou fer sadka khairat, mo pou fer bon aksion, mwa, mo pou aranz masjid, mwa, bann imam, mo pey mo imam kare kare, mwa. Si Allah ti donn mwa." Ah bon? Kan Allah inn donn li. فلما آتاهم, kan Allah inn donn li, بخلوا, zot vinn bann avar ladan. 10em sipa la, ouver li. Ouver 10em sipa la. Alor, insan, li demann kiksoz, li pa pe realize seki mo pe demande la, maler pou mwa sa. Allah dir, "وكان الإنسان عجولا." Dan mem ayat la, "وكان الإنسان عجولا." Insan, li prese touletan. Insan prese. Mo redonn mo lexanp. Enn dimoun dan difikilte, li vinn tap laport, dir li koumsa, "Get sa, bon, sorry, aster la mo pa kapav fer nanye la, me demin 9 er to vinn get mwa." Kouma mo pe dir, kouma mo dir li 9 er, be 8 er mem li fini vini. 8 er mem li fini vini, e li pou koz manti, li dir, "Non, be mo ti pe pase la, mo dir mo arete, mo chek twa." Isi, bann pe vire, bay aswar, li fer plan, mo pou gagn sa kas la, ki mo pou fer, ki mo pou fer, li pa pe kapav tini 9 er. Li fini sorti lakaz 6 er mem, li monte la, li. Avek lintansion, li dir, "Mwa, 9 er, atansion, 9 er mwin 5, li fini sorti, mo atak li boner mem." Ena boukou bann bater bis dan pei la. Hein? Bater bis. Kontan bet zano, enn ta ena, sa ranpli, pei la ranpli. Pei la ranpli. Kan li tom dan difikilte la, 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 li dir, "Allah mem inn avoy mwa kot ou la. Allah mem inn avoy mwa, ou mem ou rezoud mo problem, Kali Mansour, Bay Mansour. Ou mem, Allah mem inn avoy mwa kot ou la." Ou fini rann li servis la, ou fini donn li larzan la. Kan li ale, li dir ou koumsa, "Pa gagn traka, enn lot mwa mem mo pou retourn ou la, pa gagn traka." Zame, zame Allah inn dir li, "Be al retourn larzan la," sa la, zame Allah inn dir li. Kan ti ena pou pran, Allah ti avoy li, kan ena pou, kouma dir, ranbourse, zame Allah inn avoy li. Sa bann baderbis. Sa bann baderbis. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki al pran larzan prete avek enn lintansion alavans ki mwa, zame mo pa pou retourn li, Nabi Karim dir sa dimoun la, parfin Jannat li napa pou gagne, pourtan parfin Jannat gagne depi 500 mil distans dimoun la ete. Pa pou gagn parfin Jannat la. Parski li ena ale mem avek lintansion, mo gagn kas la, zame mo pou retourn li. Enn ta ena, sosiete la ranpli avek sa kalite dimoun la, bay. Alor, insan, li prese touletan, nepli ena pasians. Kontigne. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ja'alna al-layla wan-nahara ayatayn." Nou finn fer lanwit e lizour vinn de sign. "Famahawna ayatal layl", sign lanwit la, nou'nn efas li. "Wa ja'alna ayatan nahari mubsira", e lazourne la, nou'nn fer li eklere. Pou ki? "Litabtagu fadlan min rabbikum", pou ki zot kapav travay rod faver Allah. Travay rod faver Allah. "Wa lita'lamu adada as-sinina wal hisab", afin ki zot kapav kont nomb de bann lane e afin ki zot kapav konn konte. Sa la, se enn verse siantifik. Mousalman ti bizin reflesi lor sa verse la, parski ena enn boul rouz pou vinn lor mousalman. Les mo dir ou li. Ena enn boul rouz pe vinn lor mousalman, parski ena enn mouvman ki bann kafir pe fer. Zot dir ou koumsa, be tou le lane, ena pei pe lager, lot la pe dir zordi lalinn, lot la pe dir demin lalinn, lot la pe dir koumsa, lot la pe dir koumsa. Be inn ariv enn moman met enn kalandriye iniform internasional pou tou mousalman. Alor pa bizin get lalinn, nou fini fer enn kalkil, nou fini get tel lane, tel lane, lalinn paret la, li bakri, tel zafer, tel zafer, alavans. E sa la, li kont prinsip sharia. Alor, kan inn ariv ler, petet bann oulama pou bizin fer zot travay. Bann oulama pou bizin fer zot travay lor sa kestion la. Eski gagn drwa servi enn kalkil alavans pou dir lalinn tel mwa, lalinn tel mwa, lalinn tel mwa, tel fet, tel fet, eski gagn drwa sa? Ena sertin pei fini rant dan zwe la, parski bann la, zot ena zot lavantaz, lavantaz ekonomik. Ou kontigne enn tigit. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqih." Sak insan, nou finn apann so destin dan so likou. Setadir, Allah, li kone depi avan ki sa insan la, li pou fer sa, sa la pou fer sa, sa la pou fer sa, sa la pou fer sa. Depi avan, Allah inn fini ekrir sa. Allah kone depi avan. La, fer atansion. Nou, akida, avan ki kiksoz la arive, Allah kone. Avan ki kiksoz la arive, Allah kone. Nou pa gagn drwa dir, se enn defo si nou atribie sa a Allah, si arive nou dir, bon, Allah li pa kone. Kan insan fini fer enn kiksoz, oubien enn insidan fini arive, lerla ki Allah al konn sa. Sa la, enn fos akida sa. Alor, bann tradiksion Koran ki ou pe gagne an angle, an franse, ki sorti Larabi Saoudit, alor, dan sa tradiksion Koran la, inn ekrir sa. Allah inn fer sa pou ki li kone. An ourdou osi, ena sertin inn ekrir ki depi avan Allah pa ti konn sa, Allah inn fer sa arive pou ki li kone sa kiksoz la, li pou koumsa oubien li pa pou koumsa. Alor la, li met an dout konesans Allah Rabbul Alamin, kan Allah Rabbul Alamin, so ilm, li qadim, setadir Allah avek so ilm, li ti existe touletan, li pou res existe touletan. Se bann kestion bien, bien fin dan akida sa. Bizin fer atansion. Alor Allah, depi avan, li kone kisannla, ki li pou fer, li fini ekrir sa, sa so takdir sa. Seki ena ladan, pa pou esape pou arive sa. Apre sa, Allah dir, "Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura." E zour Kiyamat, nou pou tir enn liv pou sa insan la. E insan li pou trouv sa liv la gran ouver devan li. Setadir, ena bann farishta pe prepar bann dosie, Zour Kiyamat, sa dosie la pou gran ouver devan nou, e lerla Allah pou dir, "Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba." Lir to liv, to dosie tomem, e tomem kapav ziz twa sipa to merit gagn Jannat oubien Jahannam. Pou ki insan pa kapav dir, "Ya Allah, to'nn fer linzistis lor mwa." Tou seki nou'nn fer, li anrezistre dan liv la. Letan insan pou obzekte, li pou dir, "Ya Allah, sa liv la kot sorti sa? Tou seki mo'nn fer la, la, ki arive, ki kalite liv sa?" Insan pou amenn bann argiman, bann pretex. E lerla Allah pou dir, "Bon, si to trouv sa liv la, koumadir to pa tro ena konfians lor li, me mo donn twa enn lot argiman." Allah fer nou prop lekor koze. Lerla Allah dir dan soura Yasin, "Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Zordi nou met enn sele lor zot labous, wa tukallimuna aydihim, zot lame pou koz avek nou, wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, e sa de lipie la pou temwagne lor tou seki zot finn fer. Pa fini, sa plas, sa later kot nou'nn fer sa travay la, sa later la osi pou temwagne. Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Dan Koran sa. Kontigne enn tigit. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Man ihtada fa innama yahtadi li nafsih." Selwi ki aksepte hidayat, an realite, li pe pran hidayat pou limem, pou so prop bien. Wa man dalla, selwi ki rant dan legarman, me an realite, fa innama yadillu alayha, li pe rant dan legarman, dan so prop destriksion. Li pe rann limem ditor. Apre Allah dir, "La taziru waziratun wizra ukhra." Personn napa pou sarye fardo personn. Setadir, dan meydan Hashr, personn napa pou sarye fardo personn. Seki nou'nn fer, nou responsab, nou pou trouv sa. Si nou'nn fer seki bon, nou pou benefisie so rekonpans. Seki nou'nn fer de mal, alor nou pou pey sa pese la la. Enn tigit pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha." Allah dir, kan nou desid pou detrir enn landrwa, enn vilaz, lerla nou fer so bann responsab, so bann gran dezobeir. Nou fer bann gran la dezobeir. Enn fwa bann gran la inn dezobeir, Allah dir, "Mo parol realize lor bann la, fadammarnaha tadmira," lerla nou kraz partou. Pe averti ki twa mousalman, twa al form to leta islamik. Pou ena bann dimoun ki pou responsab lao, fer atansion. Bann ki lao, bann ki responsab la, si zot fote, an realite, zot pe koul bato la net. Zordi, sa sosiete la, kot li ete la, problem ki nou pe sibir, parski nou bann latet napa bon. Konpran ki mo dir ou, nou bann latet napa bon. Nou bann latet pa bon, vreman pa bon. Nou bann latet pa bon. Kot nou ti bizin, dan domenn ki nou ti bizin rantre, nou pa pe aksepte rantre. Nou pe rant dan bann domenn ki ti kapav rantre, me ti kapav apre. Nou pa'nn donn priyorite. Bann kiksoz ki ena priyorite, nou pa'nn donn sa priyorite. Mo pou donn enn lexanp sinp. Pou retourn enn tigit, dizon, 25 bann ane de sela. 25 bann ane de sela, nou ti ena anviron 150 masjid dan pei la. Zordi, ena plis ki 300 masjid dan pei la. Ki vites masjid inn ogmante. E masjid pe aranze, ou kone ki kalite masjid? 25 milion enn masjid. 25 milion enn masjid. E bann dimoun la, to dir ou nou priyorite se aranz masjid, ledikasion vinn apre. Pe fer bon? 25 milion. Ledikasion vinn apre. La ilaha illallah. Ki fer? Me bhai, pou masjid la, li sinp sa. Mo gagn diskision avek Bay Sakour, mo gagn diskision avek Imam Sab, mo pran mo bann kouzin, mo bann neve, mo sorti, mo dir mo rod enn ti bout terin, oubien kikenn ena enn labarak vid par la, mo pran sa, mo dir mo fer enn jamaat, apre mo koumans fer chanda, mo aranz enn masjid. Mo aranz enn masjid, mo dir, ah, masjid Phoenix la, kouma dir, dizon, li vo 5 milion, me mwa, mo al fer enn 10 milion. Mo anda, mo andeor, mo kek sipa ki debe ser. Konpran? Mo met laparey dernie model kan pou li, koumsa, kouma dir, masjid, kouma dir, top. Konpran? E bannla inn met, kouma dir, dibwa, inn, sipa kouma dir, inn verni. Mwa, mo met, kouma dir, leponz avek somey lour, kan ou apiye koumsa la, la, ou fer somey mem la. Inn fer sa kalite masjid la. Konpran? Masjid Phoenix, ou ale pou fer namaz, be delo la fre, dan liver la pa fasil. Mwa, mo met laparey partou. Kouma, pa bizin ouver robine, kouma avoy lame koumsa, delo la koule. Delo so, bay. Korek, inn fini aranz masjid la, ki fer? Parski ramas so larzan la, li fasil. Pa mo larzan sa, non, mo ramase avek dimoun chanda. Ramase, fini ramase, fini fer enn sosiete, mo res prezidan, mo res mutawalli, bon, mo pey enn imam, mo met li la, mo pey enn mwazinn, mo met li la, mo pey enn dimoun pou netway masjid, pou kouran, tel dimoun pou peye, lalimier, tel dimoun pou peye, delo, tel dimoun pou peye, korek, pe rantre. Toulemwa, mo met enn de, nou fer Gyarwi Sharif, anvoy li al lakaz. Ki ena ankor? Dir mwa, ki zefor ena ankor? Pena nanye. Enn fwa, de fwa, mo asize dan enn komite, demi er tan, 1 er tan, kwi badia, gato piman, nou manze, nou ale. Me par kont, si mo dir ou koumsa, al fer enn lekol islamik. Laba, ou bizin prodwir, ou bizin montre prodiksion la, ou bizin perform laba. Alor, sannla la, nou pa aksepte fer li. Alor, mo prefer fer sannla la, parski ladan mo pena nanye pou perform la, mo nek asiz lor sez la, korek, bay. Me laba la, ena mehnat. Nou pa aksepte fer mehnat la, la. Mehnat la, nou pa pe fer. Alor, Allah dir nou, kan nou desid detrir enn landrwa, nou fer so bann gran dezobeir, lerla nou parol realize, فدمرناها تدميرا. E Allah fer mousalman rapel. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح. Lir listwar, apre Nouh alayhis salam, al gete komie pep inn vini, mo'nn fini detrir. Mo'nn fini detrir tou sa bann pep la. وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. Allah sifi pou et okouran de tou seki so bann zafer. Pena okenn pe fer mousalman, rapel twa mousalman, to pe al organiz dan Madina, alor met sa bien kelkepar dan to latet, ki Allah li okouran de tou to bann aksion ki to pe fer. Apre sa, Allah donn konsey. Allah dir, ومن أراد العاجلة عجلنا له فيها. Selwi ki prese, li anvi gagn tou zafer aster la. Allah dir, korek, mo donn twa. Ou selwi ki mo anvi, mo donn li. Me apre sa, ثم جعلنا له جهنم. Answit, nou pou prepar Jahannam pou li la. يصلاها, ki pou bril li. Pou fer konpran mousalman, pa atann gagn tou dan dounia mem vit vit. Ena kiksoz to fer li, to fer sabr, dan axirat so rekonpans pe atann twa la. Li fer mousalman konpran sa. Pli devan li dir, ومن أراد الآخرة, selwi ki pe atann axirat, وسعى لها سعيها, e li fer so zefor pou sa axirat la. Allah, e وهو مؤمن, si li ena iman, alor vwala, se sa bann la, أولئك كان سعيهم مشكورا. Se sa bann la ki zot zefor pou peyan. Setadir sa mousalman, tou seki li pe fer, li pa pe atann gagn nanye dan dounia la, li, li pe atann gagne dan axirat. Viz axirat. E se la nou fote la mem la. Nou fote la. Allah so Rasoul dan hadis, li dir parmi bann sign kiamat, kan to trouv dimoun koumans fer tou bann aksion ki li ti bizin fer pou li gagn axirat, li pou servi sa aksion la pou li gagn dounia. Zordi sa ena la. Hajj, big business. Omra, big business. Kourbani, big business. Ors, business. Dua tabi, business. Tarawi, business. Khatam Maulud, business. Yaumun Nabi, business. Pena nanye ki nou les. Darga bhaiya, darga, big business, maha business. Dan darga ena zis kal, kawal ek mal. Konpran? Kawal, mal. Darga inn vinn enn biznes. Alor, sa travay ki nou ti bizin fer dan dunia pou nou gagn axirat avek sa, nou pa pe atann nanye pou axirat la, nou pe rod gagn tou dan dunia la. Alor, Allah dir, to pe rod gagn dunia, mo donn twa li dan dunia. Me apre sa, dan axirat, to napena nanye pou gagne la. Lerla ki Nabi Karim explik sa hadis la. Nabi Karim dir, ena dimoun, ena trwa kalite amal li fer. Enn dimoun li vini, li shahid dan semin Allah. Zour kiyamat, Allah pou dir met li dan jahannam. Dimoun la pou dir, ya Allah, mo'nn donn mo lavi dan to semin, zordi mo plas jahannam. Li dir, wi, to'nn donn lavi, me to lintansion, sete pa pou mwa. To ti donn lavi, to ti al lager pou bann dimoun dir, e, entel enn dimoun solid sa, entel enn dimoun gran ker sa, li pa per sa. To ti fer sa pou dimoun fer to eloz dan dunia. To'nn gagn seki to ti ena pou gagne dan dunia, isi to pena nanye. Enn lot dimoun, Nabi Karim dir, li'nn fer sadka, khayrat, li'nn donn sadka boukou. Allah dir, zour kiyamat, met li dan jahannam. Dimoun la dir, ya Allah, mo'nn fer sadka, khayrat pourtan. Allah pou dir, wi, to'nn fer sadka, khayrat, me to ti fer li pou ki bann dimoun dir, entel enn dimoun zenere, entel enn dimoun gran ker sa, li depanse sa. To ti anvi dimoun fer to eloz, dimoun inn fer, alor isi to pena nanye gagne la. E enn trwaziem vini, li, li enn qari Koran, li lir Koran. Nabi Karim dir, Allah pou dir, met li dan jahannam. Dimoun la pou dir, ya Allah, mo'nn lir Koran, toutlong mo lavi mo'nn lir Koran, zordi, to avoy mo osi manze. Alor Allah pou dir, wi, to ti lir Koran, wi, to pa ti lir pou mwa, to ti lir pou to gagn 80 000 roupi. To ti resit Koran dan tarawi pou gagn kas. Kan ena mayat, to'nn al lir 10 roupi enn sipara, to'nn fer pri. Kouma ena mayat, to fini morde, to dir, ba, si ou le, mo kapav vinn lir 40 zour, hein, me pa bizin boukou, me bann lezot pe pran 10 000, mwa 8 000 mem ou donn mwa. To ti lir Koran pou gagn kas la, twa. To ti lir Koran pou bann dimoun dir, e, Kalimann Soula top sa, hein. To ti fer sa pou dimoun fer to eloz dan dunia, alor isi, to pena nanye, to'nn gagn seki to ena pou gagne dan dunia la, twa. Trwa gran amal, lintansion pa bon, get zot konsekans. Pa mwa ki pe dir ou sa, se parol Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Si ou ena dout, ou ena dout lor Rasoulillah so parol. Mwa, sinpleman, mo pe transmet la, mwa. Mo pe zis transmet. Ou kontigne enn tigit. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ولا تقف ما ليس لك به علم." Pa bizin to met twa, angaz twa deryer bann kiksoz ki to napena konesans lor la. Pa to domenn sa. Kouma nou dir, pa met ne dan sa kiksoz ki pa to domenn. Zordi, erer nou refer ankor. Inn fer mousalman reflesi sa la, avan ki li vinn dan Madina. Zordi, sa sosiete la, tou dimoun pe donn fatwa. Tou dimoun inn vinn moufti. Tou dimoun pe donn fatwa, tou dimoun pe explik Koran. Tou dimoun pe explik hadis. Ninport ki zafer arive, pa pli tar ki yer, vandredi, enn dimoun kot masjid, kot mwa, kot laport, li pe dimann mwa enn demann masla, tousala. Enn dimoun, li andeor laport, etranze, li pe tann nou kan li vinn rant la, zame sa li bizin koumsa, sa li bizin koumsa. E dimoun la, mo demann mwa ki li ete la. Ki li ete la, li fini vinn donn fatwa la, la. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. Alor, ولا تقف ما ليس لك به علم. Kiksoz ki to pena konesans lor la, alor pa tom deryer sa. Koran sa, hadis sa, masla shariat sa, ou pena konesans lor la, al demann avek bann oulama konpetan, ou swiv konsey la. Pa vinn donn masla, tel zafer halal, tel zafer pa halal, tel zafer koumsa, tel zafer koumsa. Pa donn fatwa vit vit. Nou pa ankor aprann, bhai. Nou pa ankor aprann. Petet ou dir, mo, nou pa ankor aprann. Mwa, parfwa, mo santi, vreman, mo santi koumadir mo pa konn nanye. Mo pa konn nanye. Touletan nou lir konbien paz? 15 paz, 20 paz, inn explik lor taharat, wouzou, ghusl, hayz, nifas, tayammum. 15 paz. Fode 50 paz. Ki zour la, la, mo pe dir avek enn mo zele, mo pe dir li, mo fek gagn enn liv, 13 volim, zis lor taharat. 13 volim, zis lor taharat. Mo pe get sa, mo dir, be vreman, nou zero. Avek nou 50 paz ki li reprezante, li va 13 volim bay. Avek prev, avek referans. Tel mazhab dir sa, tel mazhab dir sa, tel mazhab dir sa. Tou bann diskision ki ena lor kestion taharat, lor diferan masla, 13 volim. E paret kouma nou pa konn nanye. Alor Allah dir, "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm." Kiksoz ki to napa konesans lor la, alor pa tom deryer sa. "Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Parski mem sa zorey la, sa lizie la e sa leker la, Allah pou poz twa kestion lor la zour Kiyamat. Allah pou poz twa kestion. E donn konsey mousalman, "Wala tamshi fil ardi maraha." Pa bizin to marse par takabour lor later. Kifer? "Innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tula." Parski to pa pou kapav pers sa later la, e to pa pou kapav ariv oter enn montagn. Ki drwa to ena pou fer gran nwar? Sa gran nwar ki to pe fer la, konbien tan? 10 an, 15 an, 20 an, letan dimoun la inn ariv dan halat sakrat, ay. Avan mem ki li tom dan halat sakrat, sa gran nwar ki nou pe fer la, la. Bann zenn la, zot abitie avek computer, sepa ki zafer, nek al lakaz, demont computer la, ena enn sel brin difil, mins, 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 nek debrans sa. Kom tou la bal. Enn sel brin difil. E plis ki sa, sa gran nwar bel lebra ki nou pe fer la, la kung fu, lot, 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 enn sel brin difil, Allah dekonekte ladan, ou res lor lili andikape. Enn sel brin difil. Gran nwar, hein? Gran nwar. Pou enn ti moman sa dunia la, ki gran nwar ou pe fer la? Allah so Rasoul dir, fer atansion. Enn dimoun tout long so lavi, li fer neki, li fer bon amal, ziska res zis distans enn koud pou li rant dan Jannat. Allah so rahmat anleve, dimoun la komet enn gouna, li mor lor la, Nabi Karim dir li rant dan Jahannam. Pourtan tout long so lavi neki li fer la. Enn lot dimoun gounehgar, tout long so lavi gouna. Ziska res zis distans enn koud pou li rant dan Jahannam. Allah so rahmat pran li, sa ler la, li arive fer enn bon amal, li mor lor la, Nabi Karim dir Allah donn li Jannat. Dan Sahih Al-Bukhari, Kitab At-Tawhid. Dan Sahih Al-Bukhari. Alor, pa fer gran nwar, mwa mo lir Koran, mwa mo namazi, mwa haji, mwa non, bay. Remersie Allah, ou trouv enn dimoun ena enn defo, remersie Allah, ya Allah, mo remersie twa, to pa'nn donn mwa sa defo la, bas. Fer dua pou li, Allah koriz li, Allah donn li tawfik, me pa panse ou ena pli siperyer ki entel, entel, entel. Non. Vwala enn tigit pli devan. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah." Mousalman, to pe al form enn sosiete, enn leta islamik dan Madina. E twa, to pou servi enn model pou tou bann dimoun ziska kiyamat, twa. Kouma to bizin ete? Allah dir, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah." Allah inn finalize ki to napa gagn drwa fer ibadat personn exsepte Allah. Ibadat zis pou Allah. Nou napa fer ibadat pou personn apar Allah. Mem pou Nabi Karim, nou pa fer so ibadat. Met bien dan latet. Mem pou Nabi Karim, nou pa fer ibadat. Mem pou okenn wali, nou pa fer ibadat. Fer atansion. Enn fos saz ki dimoun mete sa, kan li trouv ou pe diboute lor enn kabar enn Allah so wali, to pe priye dimoun mor. Ah bon? Mo dibout lor kabar enn Allah so wali, mo pe priye li. Me ki arive, sa dimoun ki pe dibout devan Kaaba, ros devan li, pe priye Kaaba ki sa? Sa dimoun ki pe fer namaz, ena maqam Ibrahim devan li, li pe, ah, ou pe badine la. Imam sab pe lir namaz, ena mikro devan li, li pe priye sa mikro la kwa? Imam sab pe fer namaz, ena mihrab, ena lalimier ki li pe priye sa ki sa? Alor, ou dibout devan kabar enn Allah so wali, apel sa ibadat. Ou dir, "Ya Rasulallah, fer shafaat pou mwa." Alor, ou pe priye profet, pa gagn drwa. Inn ekrir li, li dir ou pa gagn drwa demann shafaat avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, enn zelev inn prepar enn repons. Ou pou gagn liv la an vant la, 50 roupi. Enn sel fraz, bann la dir, si ou dimann Rasoulillah, ou dir, "Ya Rasoulillah, fer shafaat pou mwa," se shirk. Zis kom enn repons pou sa, ena anviron 44, 45 paz ladan, avek bann prev. E inshallah, inshallah, irefitab. Mwa, mo pe dir ou sa. Si rod refite, nou pou rant dan enn lot piez ankor la. Mo dir, prefer pa refite. Parski sa kou la, mwa ki pou asiz ar li. Sa kou la, mwa ki pou asiz ar li. E mo pou amenn bann prev depi dan so prop liv. Nou nek dan enn fason sinp, nou reponn kestion la, la. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan Madina Munawwara, pe organiz so sosiete, pe montre li bann konsey. Donk, mousalman pa gagn drwa fer ibadat personn exsepte Allah. Ibadat li zis pou Allah, dan tou sort form. Roza, namaz, zakat, haj, tou nou bann ibadat nou fer pou Allah. Nou fer zaba zanimo lor nom Allah. Apre sa, premie travay, pou ki ena enn lord, pou ki ena enn disiplinn, pou ki Allah so rahmat desann dan sa sosiete la, dan nou lakaz, dan nou lavi, Allah dir, "Wa bil walidayni ihsana", fer dibien vizavi to mama, papa. Apre ibadat Allah, toutswit inn koz mama, papa. Nou fote ankor. Nou pe lev ek mama la, nou pe lev ek papa la, e nou onte pou dir mo mama, dir, e bolom la. Bolom la, bolfam la. Mousalman ti bizin pran leson avek Eropeen, avek kafir moushrik. Eropeen, li, li kontan, li ena enn mama, li dir, "C'est cool d'avoir une maman." Eropeen pe dir sa, nou dir, "Bolom, bolfam." Nou rod, kouma dir, debaras li. Pli vit ki kapav debaras li. Alor Allah dir, "Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma." Si zame enn inn vieyi devan twa, aw kilahuma, oubien toulede, mama, papa, toulede inn vieyi devan twa, alor fala taqul lahuma uff, pa fer ouf avek li. Kan mama inn dir twa, papa inn dir twa, alor ekout li, obeir li. Montre twa adab devan li. Ki bizin fer, "Wa qul lahuma qawlan karima", koz avek douser avek mama la. Koz douser avek papa. Pli deba li dir, "Wakhfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma." Etal to lezel dimilite devan bann la e fer dua avek Allah, "Rabbirhamhuma", o Allah, fer raham lor bann la, "kama rabbayani saghira", parey kouma bann la ti nouri mwa kan mo ti ankor tipti. Fer dua pou mama, papa. Vwala kouma Koran inn prepar sa sosiete la. Kouma Koran inn prepar sosiete la. Mama, papa, letan ou lir hadis, Allah so Rasoul dir, si mo pe fer namaz, mem si mo fini lir soura Al-Fatiha, si mo mama ti kriye mwa, mo ti pou kas namaz la pou al ekout seki mo mama pe dir. Allah so Rasoul. Allah so Rasoul pe asize avek bann sahaba. Enn madam inn rantre. Vie madam. Nabi Karim leve, al amenn madam la, pran li depi lwin, amenn li la. Nabi Karim, so tsadar ki ti ena avek li, li ouver li, met li la, li fer li asiz la. Nabi Karim inn koz avek li avek enn bon moman. Kan fini, Nabi Karim pran madam la, inn amenn li depi lor laport, inn kit li. Letan li retourne, bann sahaba dir, "Ya Rasoulallah, sa vie madam la koumsa, otan ehteram, otan adab." Li dir, "Sa mama la ti fer mwa bwar dile kan mo ti ankor tipti." Zis sa dile ki sa mama la inn fer li bwar, Nabi Karim ena otan adab pou sa mama la. Pourtan Allah so Rasoul, li Allah so Rasoul. Ki nou fer avek nou mama, ki nou fer avek nou papa? Ki nou fer avek nou mama, ki nou fer avek nou papa? Hazrat Mousa alayhi salam, li sorti so lakaz, li al dan enn landrwa, enn plas pou li koz avek Allah. Abitie larout, konn sa larout la bien. Enn zour li pe vini, li tann enn lavwa dir li, "Eh Mousa, fer atansion. Eh Mousa, fer atansion." Kan ariv sur le lieu, Mousa alayhi salam dir, "Ya Allah, tou sa zour la mo'nn fer larout la, zame mo'nn tann sa lavwa la, zordi ki'nn arive?" Allah dir li, "Eh Mousa, lontan, kan to ti pe sorti lakaz, deryer twa ti ena to mama ti pe fer dua pou twa. To ti ena soutien dua to mama. Zordi to mama inn kit dunia, inn ale, to'nn tom tousel. Lakoz sa mo'nn dir twa fer atansion, to bizin pli vizilan, parski nepli ena soutien dua to mama avek twa." Mousa alayhi salam, Allah so Nabi. Nou, kouma nou gagn enn ti sertifika kraz kraze, kouma dir, CPE la, nou fini vinn, kouma dir, met pou nou mama, pou nou papa. Ou kone sa? Si nou fini gagn enn SC, nou fini, kouma dir, vinn met pou nou mama, pou nou papa. Si nou fini, koumadir gagn enn bon plas travay, pe gagn 25, 30 mil roupi, 40 mil roupi lapey, nou pe rod enn ti loto kraze la, be nou mama inn vinn khadim pou nou, bhai. Nou mama inn vinn khadim pou nou, bhai. Nou vinn tro gran. Sosiete la kot inn arive. Pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala dir, pa bizin tie bann zanfan. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق. Pa bizin tie bann zanfan avek panse ki zot pou vinn pov. نحن نرزقهم وإياكم. Se nou ki donn bann zanfan la manze, e mem zot osi, nou mem ki pe donn zot manze bwar. To pa pou vinn mizer pou nouri enn zanfan. So nouritir vinn depi kot Allah Rabbul Alamin. Amin, amin. So nouritir vinn depi kot Allah Rabbul Alamin. Pli devan, Allah dir, ولا تقربوا الزنا, pa apros avek ladilter, إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Sa enn move larout sa. Allah dir, ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. Pa tie kikenn, pa tie enn lavi ki Allah inn deklar haram. Krim, haram, kondane. Nabi Karim dan Koran mem dir nou, selwi ki tie enn dimoun, فكأنما قتل الناس جميعا, li konsidere li touy tou dimoun. ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Selwi ki sov lavi enn dimoun, li koumadir li sov lavi tou bann dimoun. Selwi ki touy enn momin, Koran dir nou koumsa, si li pa fer tawba, li mor koumsa, so plas se Jahannam. So plas se Jahannam. Al enn tigit pli devan, inn koz konsernan bann yatim, pa apros avek dibien yatim, parski Allah pou pran kont avek nou. E koumsa ou lir soura la, 111 ayat ena ladan. 111 ayat ena ladan, ou al enn tigit pli devan, lerla Allah ankor enn fwa li koz konsernan Koran. Allah dir, أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل. Etabli enn namaz. Etabli enn namaz kan soley inn kouse ziska lanwit, li pe koz Magrib ek Isha. Apre li dir, وقرآن الفجر. Fer tilawat Koran ler namaz Fajr. إن قرآن الفجر كان مشهودا. Parski sa tilawat Koran gramatin la, bann farishta desann pou ekout sa tilawat la. Ena tilawat dan nou lakaz ler Fajr? Ler Fajr pena. Pourtan Koran pe dir nou, dan soura nimero 35, apel li, parski ou abitie avek sif, nou pe viv enn mond sif. Plak nimero, nimero portab, enn deryer lot, lor sif, kod. Alor, li donn nou bann kod. Soura nimero 35, verse 30. Soura nimero 35, verse 30. Allah dir, إن الذين يتلون كتاب الله, bann ki fer tilawat Allah so liv. Ankor enn fwa, Allah so liv se Koran. ويقيموا الصلاة, e zot, ويقيمون الصلاة, zot etabli enn namaz. وينفقون مما وأنفقوا مما رزقناهم. E zot depanse dan seki nou finn donn bann la. سرا وعلانية. An kasiet osi zot depanse. Ouvertman osi zot depanse. Allah dir, sa bann la, يرجون تجارة لن تبور. Sa bann la pe al fer enn biznes ki zame pou tonbe sa. Tilawat Koran, etabli enn namaz, depanse dan seki Allah finn done. Ou fer sa trwa kiksoz la, Nabi Karim pe, Allah pe dir nou, sa dimoun la, li pe fer enn biznes, enn tijarat ki napa pou tonbe sa bay. Ou kinkayri kapav ferme, ou magazin kapav ferme, ou biznes, ou lizinn kapav ferme. Li ferme oubien ou deklar fayit, sa mo pa kone. Me selman sannla la, ena bann roy, kapo ena bann roy. Kifer? ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. Allah dir pou ki nou donn bann la so rekonpans plennman e nou ogmante ankor. Nou ogmant so rekonpans, nou donn li. Allah li pardone, إنه غفور شكور. Allah li pardone e Allah li touzour ena kiksoz pou done kan ou fer ibadat, kan ninport ki ibadat ki ou fer, Allah an retour li donn ou kiksoz. Kontigne soura la, ariv enn plas. Ankor enn fwa, Allah inn koz Koran. Allah dir, قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن. O mo mahboub, dir bann la, si tou insan e tou bann djinn rasanble pou prodwir enn Koran parey kouma sa Koran la, لا يأتون بمثله أبدا. Zame zot pou kapav prodwir enn Koran parey kouma sa Koran la. Pa pou kapav. Pa pou kapav prodwir enn Koran. Pe montre mousalman, mousalman, to ena enn liv inik. Enn liv inik, to enn dimoun pli ris. Kifer to kouma enn deklar ta fakir, miskin, bay? To ena Koran dan to lame, to pe krwar to miskin, twa? Non. Si enn mousalman, li pran Koran, li vinn enn dimoun ki kapav kontrol dunia. Bann sahaba, sa mem inn fer. Zis avek Koran, linn kontrol dunia. Ou kone Lespagn, mousalman inn konkerir. Kan zordi ou pe tann dir Gibraltar, ou kone ki sa ti ete sa? Jabal Tariq, bhai. Jabal Tariq. Tariq ibn Ziyad ti konkerir sa. Bann inn sanz nom la, bann inn Gibraltar. Me non, Jabal Tariq sa. Mousalman ti gagne avek zis Koran dan zot lame. Dan sa mem soura la, ena enn plas, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin." Dan sa Koran la, nou pe desann enn kiksoz ki servi kom shifa, kom gerizon. Dan Koran ena gerizon, wa rahmatun lil mu'minin, ena rahmat pou bann mu'min. Me selman selwi ki inzis, "Wa la yazidu zalimina illa khasara." Seki inzis, li pa pou gagn nanye apar khasara, apar perdi, apar defet. Me mousalman, mu'min ki krwar dan Koran kom kalamullah, ena shifa ladan. E si ou koz, kan nou pe koz shifa, get enn tigit Koran e hadis, so leson ki linn donn nou dan domenn medikal. E finalman, ou pou dir mwa, pli gran dokter ki'nn kapav ena, se Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq e amal, wa akhiru da'wana alhamdulillah.